Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unyiang, Malin, kito ucapkan dulu selamat Hari Rayo Idul Fitri untuk dunsanak kito nan manonton kito di rumah. Ya, selamat Hari Rayo Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Izin, Bapak izin, mohon maaf lahir dan batin. Jadi, mungkin kecek pemirsa di rumah, nak, ko nan di tapi ko kini ko anaknyo ko mah, ceknyo kan. Nan di tangah ko amak. Iya. Jadi ko apak, eh? Iyo. Iyo. Langkok siko, ya? Iya, langkok. Perasaan tadi Malin mangecek ko nak abak, eh, ko abak, eh? Malu juo jadi. Gila, yo. Iya, iya. Itu jo abak. Iya, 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 iya. Kalau Malin sebagai yang anak-anak barondong, eh? Iya, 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 iya. Iya, iya. Nyo Malin ko apo, Manyiang? Iya. Gaek tangguang, mudo talapang. Kalau mak ko, mak ko. Amak ko, deh, alah, mak kan deh, alah, ya. Tabuai lah dunsanak awak nan nonton di rumahnyo. Iya. Jadi ka bini Malin kini ka? Iya. Malin. Cak Icak, ya. Malin. Kenal lah, yo, kenal, kenal. Iya. Nan paling gagah bana, nan paling sigah baju, eh? Sigah baju, eh, kawan. Iya, iya, iya. Siapa, siapa, ya? Kakang. Kangkang. Akang basi. Lah patah-patah dah Malin tu sanak. Alah rayo ari, patah je lidah dulu. Itu kalau mako baco koran, nonton TV, basobok ekang. Itu Malin. Itu tabalik sabanta. Koran ah tu. Hah? Seharusnyo dibaco koran tu, ditonton. Yo. Oh, padek ko. Iyo, koran sabalah. Oh, koran sabalah, jadilah. Nan di sabalah ambo lai. Unyiang tangah-tangah dapek. Iyo, iyo. Unyiang nan barondong dapek. Oh, iyo, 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 iyo. Oh, iyo, Ande, ande. Jatuah salendangnyo. Cubo, Unyiang perkenalkan nan barondong ko. Perkenalkan anak Unyiang kini ko. Nan segehona ko namo. Cimeng Unyiang. Imeng mah ko? Cimeng. Oh, iyo. Deh, mempesona gaya Unyiang. Cimeng namo. Ande. Iyo. Aku jan tambo, Nyiang. Iyo, aku jan tambo ko, iyo. Kito bagi ciek surang. Deh, ndak buliah malenggak-lenggak mari tu, ndak buliah tu. Awak jadi laki-laki tu harus laki-laki harus jantan. Harus jantan, awak. Iyo. Nan di sabalah ambo ko, sanak. Namonyo Eyang Kasus. Awak nak liek jak tawak samo baliak, samo Udin, samo Udin. Iyo, ka kareh jati, yo, cubo lagi, yo, iyo. Condong mato tu nan ka padang. Iyo. Condong salero ka mamak. Ka mamak, condong salero ka mamak. Iyo, iyo, betul tu, cak tu. Lanjuik, lanjuik. Iyo, sia namo nak, eh? Eyang. Eyang, Eyang mano? Eyang Sumur. Eyang Sumur, mano? Cocok bana untuknyo. Eyang tu biaso untuak urang gaek-gaek. Iyo, Din. Lumayan lah baju Bang Udin. Ade. Kalau Udin balakangnyo pakai leok-leok, Bang. Iyo, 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 iyo. Kalian ndak kayak ke Udin, kan? Ndak, ndak ado Udin. Iyo. Kawan-kawan kito dari balakang ko adolah grup tabuah dari Kucing. Ado nan lupo mampakenalkan nan rambuiknyo dari Papua Barat, Pak. Sudah ka mukonyo. Sudah ka mukonyo. Ayo, ka muko. Jan sia namo nah? Adun. Adun. Adun namo ko, Din? Ko rambuik atau tubuah, ko rambuik atau tubuah mancik kah? Mode masa kini mah, Malin. Ndeh, kurang weh tadi ko nah. Ko babonding namo, yo bonding namo tu. Bakunun namo mah, bakunun. Tahu nyang ko sia ko? Iko adiak nan pakai cilik gigi. Iyo kan. Iko sabananyo rambuiknyo ndak modeko tadi, Nyang. Bakunun. Ndak, rambuiknyo modeko. Sia, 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 sia. Sia namo anak Unyang tadi kah? Aslinyo rambuiknyo modeko. Tapi, karano tadinyo mamasang properti, kanai setrum, hasilnyo modeko. Kalua bakulun-kulun. Nah. Kau ni gara-gara malawan ka Unyang tadi kau. Iyo. Kalua bakulun-kulun. Karitiang-karitiang masiak rambuik, eh. Iyo. Karitiang mo ado yang bakulun mo ado. Oh, bakulun namo e kau. Iyo. Ciek lai, ciek lai, Nyang. Ciek lai, Nyang, ciek lai, yo, ciek lai. Kau pantok urang iyo, ba? Kau iduang mancuang ka dalam. Pragawati. Ka dalam. Pragawati. Sia namo anak Unyang ko tadi, Nyang? Namo anak Ujang nan tonjang ko sia namo anak? Pance. Pance. Oi. Din. Namo anak kalau Pance ko badannyo, ha. Ha. Ha, badannyo. Iyo, iyo. Kalau indak iko se ba Pance. Kalau indak Pance panutan dek ang deh. Tapi lah tahu Nyang. Laki ndak buliah dibawa ang dah. Iyo, laki ko dipakau buliah. Dipakau buliah. Oh, iyo lah, iyo. Nah, jadi tema awak kini ko, Nyang, apo tema awak ko? Adolah tentang, ado kan, kalau ari rayo ko identik jo bali baju rayo. Tu. Kue rayo. Kue rayo. Oto rayo. Bini ndak? Bini rayo ndak? Bini rayo ndak. Nah, ado tradisi ciek lain nan unik tu di Padang ko. Apo tu? Namonyo tradisi manambang. Oh, kalau manambang Ya. Patang ko lah ado buku tamu yang mangisi ko. Rumah partamo rumah sia. Ha. Rumah partamo rumah Uniang tu 10 juta pek tu. Wah. Ini parah mana keduanya. Ini tu dah betul ni dah. Jangan nangis. Berarti Uniang kena tipu selama ko mah. Iyo. 10 juta rumah partamo, Uniang apo pek? Tu lah tantu dah. Ah, iyalah. Jadi, saudara di rumah, sesuai dengan apa yang ceritakan di Uniang tadi, manambang ko bukan manambang joto, dak. Tapi kan sangko malin ko manambang ko dari Padang ka Tabiang ko, eh, indak. Boyo, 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 nah tu dah. Indak, indak, indak. Ulang. Katip, katip. Manambang tu. Oh. Manambang oto tu. Iya. Katip, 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 indak, katip. Manambang awak kini ko, Nyiang. Ah, beko sabanta lai mah, kalau awak di rumah tibo anak-anak sagerombolan, "Assalamualaikum." Masuaknyo agak 10 atau agak 20 urang. Oh, iya. Manambang, Nyiang, ya, manambang. Iya. Kalau manambang tu, kalau ka tampek Uniang manambang tu nyo agiah se kue. Nah lah, lah, ulang lai. Yang ko yo agak cekik. Agak cekik. Ndak lah, yo, siam itu dia bodi bau, mah. Eh, ado iyo cekik Uniang ko mah. Ah, iyolah. Jadi, baa lah caritonyo, Malin, Uniang, carito manambang ko nak. Ya. Ah, jadi kito agiah beko sketsanyo untuak dunsanak kito atau sinetronnyo, parodinyo. Jadi, jan ka mano-mano dunsanak dulu, tetap saksikan Kucindan Lebaran di Padang TV. Allah.